Beth am y cynllun ffermio cynaliadwy dadleuol? Pa newidiadau chi'n cynllunio yn fyna? Ie, ac i ni wedi gweud, mae esblygu a newid wrth fynd yn ymlaenau, yn hytrach na rhwygo fe gyd lan a dechrau eto yw'r approach. I ni wedi trafod rhai o'r materion penodol yma gyda'r undebau yn barod. Maen nhw wedi bod yn cefnogi ac yn cynorthwyo i haelodau i gyflwyno ceisiadau ar gyfer y cynllun, wedi pigo lan felly adborth o fyna ynglyn â rhai o'r rhesymau mae rhai wedi dewis peidio dod fewn i'r cynllun. Mi gymerwn ni hynny bant a mi edrychwn ni arnyn nhw. Mi fydd na esblygu, mi fydd na newid, ond mi gymerith i bach o amser i ni wneud siŵr bod rheini'n digwydd mewn modd cyfrifol. Gallai orffen ag ambell gwestiwn sydyn iawn ar bynciau dadleuol yn y briff. Y gwahariad ar wasgaru slyri dros fisoedd y gaeaf, gwarchod ansawdd dŵr yw'r nod, ond dadleuol iawn ymysg ffermwyr, ydy hynny'n mynd? Dyw ffermio yn ôl y calendr ddim yn gweithio. Mae adolygiad Bolton o'r rheoliadau llygredd amaethyddol wedi gwneud hynny'n glir. Y mwriad i'w symud oddi wrth hynny, pa mor fuan allwn ni wneud hynny yw'r cwestiwn, ond mi fyddai'n cychwyn drwy lawr gyda'r grŵp sy'n edrych ar droi argymhellion adolygiad Bolton fewn i weithredu ar lawr gwlad. Mae yna le i bwyso ar dechnoleg ac yn y blaen, felly mae hwnna'n sicr yn rhywbeth sy'n ar y restr. Difa moch deiar, fydd hynny'n digwydd dan Lywodraeth Plaid Cymru? Wel, mae'r bwrdd rhaglen TB yng Nghymru wedi gwneud yn glir yn eu datganiad nhw o'i safleoliad nhw yn mis Mawrth bod yn rhaid ymladd TB ar 3 ffrynt. Wrth gwrs ymhlith pobl, ond hefyd ymhlith da byw ac ymhlith bywyd gwyllt, a dwi'n cytuno gyda'r safleoliad yna.